Ntsi ye Boeing numéro 34. Ya Amir al-Mu'minin. Ngammono Umar hasa ngundjiyo harimwa ye ntsi ya Falastini. O wakati nda unu we maswahaba watukufu wa Mtrume, wanikwa wo ushefu no ulideri no ukomanda, wakaundjiyo harimwa ye ntsi ya Falastini, waroha, ngwadjo walahiki Amir al-Mu'minin, ze habari ziwawaswili, uka Amir al-Mu'minin hasa roha usiku fulani, hasa roha, ngudjo yiho, yapvo apvasa wadjiprograme, wala mazefu. Ekina Abu Ubaidata Amir ibn al-Jarrah, wo swahaba mtukufu, parmi yahe 10, Mtrume yawabushiriye mbepvo, wo hambwa al-asharatul mubashirina bil janna, les 10 personnes, wawo Mtrume hawanika signature ka ngwadjo undjia mbepvoni, ngwawo 10. Basi, parmi yahawo nde swahaba woyi, ye hambwa Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Basi hadungana na wandru hama ndaye, wadjo harimwa ye frontière ya undjia Palestine, wadje wa accueil Umar ibn al-Khattab. Basi pvo wadja wa accueil Umar, wadungana ne mazefu, ne mazefu wa mafundi wasoma ye Taurata ne Injili. Ye Mayahudi, ye Manaswara, piya wakaya. No wandru wakaudunga ye dini ya Mtrume Isa ya kweli, ya vérité. Basi wadungana ngwao ho dingoni mwa Abu Ubaida. Abu Ubaida hatrende ndene maswahaba, wala mafundi wala ne fidjo wadungana mirondo ye Falastini piya, wadje walahiki ye Amir al-Mu'minina, e yatrendao Usilamu, no wandru wahawo, wadje wawone wamlahiki undjia, wadje wahadisi, wawauzise ze swifa za vumbulo harimwa ye Taurata, mdru djo ka ubu msihiri, wadje wauzise ze swifa. Basi Abu Ubaida ho waswili, harimwa ye frontière, yiundriha ngapvo tatabwa, godra. Wandriha pvwaka mvua yakahunya, halafu le godra lika nyengi pvontsi ntrontro, pvwaka ntrontro. Pvwakaya ntatabwa na madji pvontsi. Ye ntatabwa ila lazima pvo undjiao Falastini wakati ula, ye ntatabwa ila urwariye. Ngodjo mahala pvwatrilwa kafu na godra, yapvo lazima urware, ntatabwa ila eka ngondo pvontsi. Eka upashiye mpundra, kuna ukomelwa nele godra. Kutsokomelwa ne godra ila ne ntatabwa. Eka upashiya, awe mpundra, ndedjo komeya le godra lile ntatabwa ile ipvire. Basi yiundriha, Umari ngundjiyo harimwa ye frontière, yiundriha nde turu ya Umari, ye kadja pashiye mpundra. Yiundriha nde turu yahe mndrwahazi wa Umari, yende yapashiya. Umari ulo pvontsi wendo he mindru, harenge ze nkabwa zahahe, le tsidji le tunda bade le chaussette, tsidji chaussure, ndzima apvo, eka tsi chaussette, chaussure, o muhimu nkabwa ya Sion, muhimu nkabwa, e shifarantsa wele udjodjo wambe uka izo hofa unkabwa, muhimu ndzima apvo nde ze nkabwa, eka chaussure au chaussette, o muhimu nkabwa. Basi Umari hadjusa ze nkabwa zahahe. Hazitra hontsini mwe le kapwa. Nde ze nkabwa Umari yapvamba. Amiril Mu'minin, mfaume yatrenda wo umma wa kiislamu. Hadjusa ze nkabwa hazitra kapwani djao. Hazingara djao. Wo mhono mdzima, hazingara ye mbondzi, nde hamba. Ye mbondzi yahe mpundra, haizingara djao. E mndrwahazi, yende yapashiya, harimwa ye mpundra, Umari ngurwariyo ye ntatabwa ne le godra ngwendo. Sababu ndri, hauka wo ishiliyana randzo mwando, uka Umari ngupashiyo 20 minutes, 30 minutes, yadzube. Ye mndrwahazi yapashiye pvahe, yadzube. Ye mpundra yende wayotshe, pvau wende waotshe. Ye turu idja, o wakati wandjiyo Falastini, na ngapvo ntrontro na godra, nde turu yahe mndrwahazi. Ye mndrwahazi hambiya Umari ntsina usubuti. Ya Amiral Mu'minin, tsitso subutu. Nipashiye mimi mndrwahazi, boy. Wa? Wewe Amiril Mu'minin, Amiral Mu'minin, wende he mindru. Nde mindru ngo wendo he mindru. Ne le godra, ne ntatabwa. Ne nkudi zila ziundje, ze nkabwa utre honi, tsina usubuti. E mndrwahazi hamba ntsupashiya, tsina usubuti. Tsina usubuti nihubule, kutsoni le godra lile ntatabwa ila. Nibule mimi mndrwahazi waho, mi ça va mi mndrwahazi. Nirwariye le godra ne ntatabwa nindjiye. Umar hamba la! Innal ahda kana mas'ula. Ahadi, iyo mndru ngudjo uziswa hosoni mwa Mungu. Contrat, contrat. Rishiliyana, Uka ngampashiyo 20 minutes, 30 minutes, nidzube, upashiye. Eka upashiya udzube, ridzube rende he mindru ye mpundra yende. Ye turu idje, wende upashiyo, mi nde wende. Reka ngapvo godra, mi nde urwariyo. Reka ngapvo ntatabwa, mi nde urwariyo. Reka nadjisi, mi nde urwariyo. Amdjo hosa. Besho amdjo hose mindru. Amdjo ihosa. Kapvatsi tabu. Ye turu yahaho. Tsina udjo hari rishanje, ba hara pvaha ngapvo ntatabwa na godra na nkudi, ukana nishanje ba mi nde Amiril Muminina, nipashiye, pvaho wende warwariye ntatabwa, na pvo rishiliana randzo mwando, ngarendo turu ha turu. Pashiya! Ye mdru hazamba ntsina usubuti. Ntronto iyo. Iyo matope. Matope. Matope yayo. Utsongia harimwa matope na ntatabwa na tsidjidjedje na ntronto. Matope yayo utsongia. Omar hamba naam. Pashiya. Ye mdru hazahe ya pashiya. Omar harenge ze nkabwa zahe hazitowa pvwani. Omhono mdzima zingara. Harwariye ntatabwa ngundjiyo. Ta. Harwariye ntatabwa. Ye mindru yahe ndja ntatabwa. Ye mindru hata harimwa ze ntsuli ye le magodra yaheya. Ne mvua ngenyao. Ze nkabwa ngizo hunu. Amir al-Mu'minin. Quel uadilifu. No. Ngapvwadjodja wanadamu waadilifu duniani pvanu. Sha baada ya Mtrume Muhammad. Baada ya Mtrume Muhammad. Hauka Mtrume wo nde mwadilifu numéro 1, harimwa ummati kamili. Ne dunia ne ze umma zapvira. Wo Mtrume Muhammad nde mwadilifu numéro 1. Sha baada ya Mtrume Muhammad, harimwa ummati unu, ngapvwadjodja mwanadamu udjo ruma ntsi, yarume ze ntsi, yake mfaume yarume, yarumie uadilifu sha kana uparisa Omar. Kana uparisa Omar ibn al-Khattab. Imamun adil. Imamun adil. Chapeau. Respect. Hata ntsudjuwa nambedje Omar. Basi Omar wendjiyawo, ye maswahaba ngwadjao waparisa Omar. Ye shefu yatrende Abu Ubaidata Amir bin Jarrah. Harwa ye mihono hashemeza. Ye maswahaba washemeza. La ilaha illa Allah. Ya Amir al-Mu'minin. Man. Yeza djiri ndji. Eyinu ibunda ipvi nidjoka uriparisa leo. Quelle honte. Quelle honte. Inu aibu bo Omar, Amir al-Mu'minina, bo mfaume mtukufu. Pvanu ye mafundi wahe Taurata, ne mafundi wahe wasome Taurata ne Injili, ye Mayahudi ne Manaswara pia. Pvanu wadjuha, wadje walahiki ye mfaume yatrende ya Owaislamu. Wadjuha wontsi pia, wadje walahiki ye Amir al-Mu'minina wadungo mwishiya, ne délégation yahahe, wadje wawone ze swifa namna. Wadje wahundre hutria ze nkabwa hunu. Yo ngadjo paro na aibu bo mtukufu. Hurwariya le godra ne ntatabwa ngo wendo. Ngadjo paro na aibu. Hurwariya le godra ne ntatabwa. Aha, c'est honte. Halafu, ewe ndo be yapashiya. Wende mrohazi. Oho. Wendo le mrohazi wala udingo urumwa hoshindwe niye hulaye, yeze mfine nyama. Halafu hapashiye mpundra. Wewe Omar ngo ndo he mindru harimwa le godra ne ntatabwa. Humzingariliya. No, karavi. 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 Wala ngo mrongoza. Omar hanerveha. Omar wo uso ubadiliha. Omar. Wo uso wa Omar ushanje. Ze suraya za Omar zishanje. Ze suraya zishanje. Wo uso ushanje, ze suraya zishanje. Omar hambiya Abu Ubaida, na wo swahaba mtukufu swafi. Wo swahaba ulo na daraja za hadju, tsamba wo miongoni mwa wandru wavumbulwa djoko ndjambe wone. Wo Mtrume hamba nde muaminifu harumwa ummati Muhammad. Mtrume nde hamba, aminu hadhihi al-umma. Yo daraja ni kwani Mtrume. Mtrume hamba, ahini ya Aba Ubaida. Ahini ya Aba Ubaida. Ahini ya Aba Ubaida. Law qalaha ghayruka lajadaltuha. Maskini bo Abu Ubaida. Eka mdru adjinde yakaya zamba itso tsi ndawe. Mtrume yamba wende muaminifu harumwa ummati unu. Wabushiriwa ye mbepvo. Wabaliya le jeshi. Mdje mbuwe e Palestine. Ntsidjwambilwa tsi hupvwashe wo ho trengweni hunu. Ya uka tsitrendeza mdru tsiridi tsidja tsimreme mbuda hosoni mwa wandru. Mi tsimropvo mdru sheo bo Abu Ubaida. Eka tsi ndawe wazamba. Eka mdru adji. Tsidjo katsi mreme mbuda wakati wunu. Tsidjo katsi renge mbuda, nimwadabishe, nimsomese malezi na adabu. Sha rangu ndawe, hahu respecte. Ukawe mndru ra utrendeza. Ritsidje rihupvwashe uho trengweni, tsirenge mbuda tsihureme, na pvo wende wadungane le jeshi mwaka udja mbuwe ntsi yinu. Sha eka mndru adjo katsi mbi. Ya Aba Ubaida. Ye bo Aba Ubaida, ngamhambiyo makalima mayili yatreho itswani. Na mwishe makalima Omar yamwambiyao. Quel nom là? Quel, bofu, redjeze quel nom? Quel nom? Quel nom? I tell you very, no. Non, non, non. Omar, we tsi mndru wa, we, non, hata ntsudjuwa nambe dje. Tsidji nambe quel nom, tsidji nambe quel honneur, tsidji nambe quelle valeur, tsidji nambe quel courage. Je sais pas comment je vais dire, comment je vous dire là. Je sais pas comment je vous dire là. Ntsudjuwa mndru kamba dje. Hata shifarantsa ngashidjo ka hundjiya shindru hadja hata nitsambaze. Shifarantsa sha sa tsena tsidja mndru kamba dje. Comment je vous dire? Comment on va dire, comment? Non, non, je vous explique là. Concernant Omar ibn Khattab. Omar ngwambiyo Aba Ubaida makalima mayili. Na mwishe makalima Omar ngwambiya. Omar hamba ya Aba Ubaida. لقد كنا قوما أذلاء. فأعزنا الله بالإسلام، فمهما ابتغينا العزة من غير الله أذلنا الله. Abu Ubaida rende. Ye maswahaba piya, respect Amir al-Mu'minin. Ye maswahaba piya, hayina mndru Amir al-Mu'minin. Oh là là là. Non, il est fort, Omar. Il est très fort et capable et extraordinaire. Ye ndjamwambiya nuka épisode ya leo yo hambwa extraordinaire. Hauka ye pilote, ye hambwa extraordinaire. Na mumtine j'aime spécial Amir al-Mu'minin Omar. Bofu. Ndjamwambiya hani. Ndjamwambiya nuka épisode ya leo yo hambwa extraordinaire. Exceptionnel. Hauka ye mndru waye extraordinaire. Chapeau. Na mwishe makalima Omar yambao. Ye maswahaba piya wamba wadjuse mihono. Amir al-Mu'minin. Ye mwishe zidjo udjira ba. Omar hamba ukana. Ya Aba Ubaida. نحن كنا قوما أذلاء. Hamba sisi Waislamu sisi. Rika wandru wadhalilifu, karidjaka na valeur, karidjaka udjulwa ni mba mndru. Rika makafiri. Rika unwa mvinyo na bange na mbi zindji rika uzifanya, rika wandru basi, karidjaka udjulwa. Kapvatsi ntsi yaka uridjuwa. Kapvatsi wafaume waka uridjuwa. Kapvatsi wandru waka uristehi. Hayina mndru atsoka huwe mwananya, ye ulo na nvuu ya uwe wola, ye wandzo yafanye. Rika wandru basi wa madhalilifu, rika ufanya hayina zo randzao n'importe quoi, kapvatsi mndru yaka udjulwa. كنا قوما أذلاء، فأعزنا الله بالإسلام. O Usilamu udja uritukuza, urinika sheo. Hayina mndru ngu parwa. Abu Bakr Siddiq, swahaba wa Mtrume. Bilal, woyi mwadhini wa Mtrume. Abu Ubaida, woyi nde muaminifu djau. Ali, woyi nde simba ya Mnyezi Mungu. Khalidi, unu ndo upanga wa Mungu. Ze swifa izo piya. Umari, woyi Faruk. Yambwa al-Faruk. Izo rininkiwa no Usilamu, Mnyezi Mungu nde yaritukuza he dini ya Usilamu pvo razingare dini. Usho baba Ubaida, كنا قوما أذلاء. She makalima Omar wambiyao. Hamba rika wandru wadhalilifu, karaka na valeur duniani pvanu. Rakofanya n'importe quoi, ridja risilimu, Mnyezi Mungu haritukuza harinike valeur he dini pvo rayihimiliya. Ushiya? Khalidi hanikwa swifa kwa ye hambwa ndo upanga wa Mungu. Izo Mungu ndiye amnika ze swifa ne mtrume wahahe. Ushiya? Fulani ye hambwa woyi Asadullah, nde simba ya Mungu. Ushiya? Mimi Omari hambwa Al-Faruq. Uyazi yarinika mtrume. Abu Bakr As-Siddiq, nde wamba kweli. Izo Usilamu ndo warinika ze swifa, waritukuza oharimwa ye duniya, warirenda hindru. Apvasa inu ye duniya warilahikiyo. Hata walo Palestine mwadunga nao wadjo warirenge, wawe mana warirespecte wo wadjao ha mastehi, ndapvo radjistehi, rastehi dini yahatru, rastehi Mungu yaritukuza, haizo lazima ye duniya waritukuze, hauka Mungu haritukuza. فمهما ابتغينا العزة من غيره, basi eka ngarandzo ridotsaha utukufu na makafiri ndo waritukuze, sha karitswandza Mungu yaritukuze, ngarono haya hofanya izo Mungu yadjo uka radhi, ritsidjo tseshelwa, rido moke ware one hauka ipvala ngofanyodje, eka ngariwono haya hodunge za Mungu na mtrume. Mana ritsolihidza ronehe magedze, ritsoneha wadjinga ronehe malaba, watru watsorilihidza, fundi ule alatse gazeti, fundi ule kasi mwema, mama ule kasi fete, mana hari rifanye za Mungu na mtrume, rirumia wo uadilifu, izo Mungu yalo radhi, uka rizirentsi, eshelo wandru watsidjo ritsesheya, أذلنا الله. Basi Mungu ngudjo risisa ntsini wakati uwo, hata karino paro kana valeur duniani, wala kapvatsi udjo ritukuza tsena duniani, e makafiri ngwadjo urirwaria, ngwadjo urifanya tsi hindru, ngwadjo urifanya mavehele, warifanye nadjisi warwaria, hauka e mana waristehiyo, ndapvo Mnyezi Mungu yaritukuza, hapvo radunge dini yahahe. يعز من يشاء, Mnyezi Mungu ye utukuza uwo yandzao. ويذل من يشاء, ye usisa ntsini uwo yandzao. Aba Ubaida, ngo wambo ukana ngodjo kawona haya, ba tsirenge ze nkabwa tsitriya hunu, ngamwendo hompvontsi, ye mndru hazi hapvasheya, woyi mwanadamu hama ndami, woyi silamu hama ndami, ngarendao ha turu, ye turu yahe ngupashiyo, mi ngamwendo hontsi, wo ndo uadilifu rambilwa rifanye ni Mnyezi Mungu, karina udjuwa, na wantsesheye, watsintsesheye, inu nde dini yahe Rabbal Alamin. Respect Omar ibn al-Khattab. Quelle parole! Oh là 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 là. Quelle parole! Fundi leke ze kiyemba ba leo hamba extraordinaire. Leo ngamwona uka tsitsa ze kiyemba hauka usiku wa leo. Tsimwambiani uka ngaso harimwa ze épisode extraordinaire. Ribaliwa ne pilote Umar al-Faruq. Ah oui, Umar al-Faruq. Namumtriniye ze j'aime zahahe, ya Latwif. Namumtriniye na ntosa. Namumnike na ze diplôme zahahe, ne ze degré, ne ze décret. Namumnike ne ze noti za mstahiki Umar ibn al-Khattab. Fundi, ngamdjo kaze dakika tsibakisha na 2 à 3 minutes. Ngammono ze minutes pvala pvo dju za affiche, uka tsibakisha na 3 minutes à 4. 3 à 4 minutes nde ze dakika zanibakisha. Respect pour l'homme, yani, tu es vrai homme. Respect, tu es vrai, vrai homme. Omar ibn Khattab. Non, Omar. Basi, ye maswahaba piya amba rikubali kwezi. Kapvatsi tabu kwezi. Abu Ubaida amba nanisamihilo Amir al-Mu'minin. Ika tsindja tsirongowa nayi, tsirongowa kalima uka nanisamihilo. Omar amba tsiusamihi. Namtrendere ndzatru. Namtrende. Namtrende rindjiye. Pvanu wandru tsawo ngwadjao, ena ritrende rido walahiki wado riwona yo. Ye maswahaba wo wadungu Omar ngwende bo mze. Omar harwa riyele godja ne ntatabwa. Ye mndru hazi hapashiya pvo dju, Omar hazingara djao. Basi ye Mayahudi, ye Manaswara, o wandru wasome Taurata ne Injili, wadjuwao ze swifa zavumbulwa zahe mndru udjo kaubuwa msihiri wa Baitil Maqdis. Hata wadjo wona ye mndru ngudjo. Ye mndru wapasha pvo dju, wola harwa riyedja. Abu Ubaida hamba Amir al-Mu'minin tsuwo ngudjo. Naye ndo iyo yazingara ye mpundra, yatriya ze nkabwa ho nkodeni, sha wola yapashiya wola nde mndru haze sheleye, mtsidjo fikiri ka yapasha wola nde amiri wahatru, she amiri ndo la ulo pvontsi yatria ze nkabwa yarwara le godja udjao. Ye mafundi wahe Mayahudi ne Manaswara piya, wadjusiza wontsi piya wamba, هذه أول علامة، هذه أول علامة، c'est la première signe. Harimwa ze signe ravumbuliwazo, harimwa Taurati ne Injili, yedjo kaubuwa o msihiri wa Baitil Maqdis, ngasina signe 10. ماذا تقول؟ Ngasina signe 10. 10 signes. Ngasina signe, ngasina alama 10, e mndru wo yalo nizo. Basi alama ya mwando, risomo harimwa Taurata ne Injili, ya ukaya yedjo kaubuwa o msihiri wa Baitil Maqdis, udjo kaunikiwa ze la clé, yabidi rimnike ze la clé, eka ngundjiyo Palestine. Ye turu yahahe, ngudjo undriha nge pvotsi ngwendo he mindru, harwa riya le godja ne ntatabwa, ze nkabwa hatriya ho kapvwani, ye mndru mwane mndru hazi nge pvo dju, yeye ngudjo ka harimwa le godja ngwendo, ho uadilifu wahahe, ye mndru hazi nde ulo pvo dju. Iyo nde alama ya mwando, chapeau, rikubali alama ya mwando. Karibu harimwa entsi ya Falastini, Amir al-Mu'minin. Oh là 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 là. Karibu harimwa yentsi ya Falastini ya Amir al-Mu'minin. Ye alama ya mwando, karitsuzisa suala hauka ngiyo pratique. Risa riwono ya mwando. Riwono harimwa ye Taurata. Uka ngodjo ka pvontsi. Wende harimwa ze ntatabwa ne le godja ne matope. Ye mdrumwa yake pvo dju ya pashiye. Ika ngondjiyo Falastini. Risa risinye ya mwando. Ribakisha ne ze alama ze shenda. Ribakisha ne ze alama ze neuf. Nde ze neuf C. Mayahudi na Manasara, mafundi mwasome Taurata ne Injili. Ngamdjuo uka Umari ngundjiyo Falastini. Mwone alama ya mwando. Yeze alama ze shenda ndazi. Namrinike ze neuf signes qui restent. Ba Umari ngundjiyo. Mkubale ya mwando. Yeze neuf ndazi. Namwangaliye Umari ndro ye ziungo zahahe. Namwangaliye rangu she hitswa sha Umar. Mwangaliye ye matso ya Umar. Mwangaliye ye mbuwa ya Umar. Mwangaliye ye ze nguo yavaya. Mwangaliye ze nkabwa yatiya harimwa le makapana. Namwangaliye démarche yahahe. Namwangaliye ze ndrongo za Umar. Namnitoleye ze signes ze shenda zabaki. Eka mziparisa, mdjuwa humnika ye la clé, ili ridjo udungana naye, yandjiye harimwa msihiri wa Baitil Makdis, yabuwe wo msihiri, yadjo uritiya harimwa Boeing ndrwadji, yambwawo Boeing numéro 35. Karadhi Amir al-Mu'minin, karadhi Umar ibn al-Khattab, repose, ba wo msafara uka mwindji, dunga ye cortège, ngondjiyo harimwa ye ntsi ya Falastini. Linda o wataalam, wasome Taurata ne Injili, wahupvime she hitswa hata ye mindru, watowe ze signes shenda zabaki. Ridjo uzidjuwa ye zinu ndazipvi, ili udjo unikiwa ze la clé. Ngasina hamu, ili riwone ze swifa, unikiwa ze la clé, ubuwe msihiri wa Baitil Makdis. Hata mpaka ndapvo naronane, o harimwa ye épisode numéro 35. Extraordinaire. Risa rindjiyo harimwa ze épisode zambwawo épisode extraordinaire, épisode exceptionnel. Risa rindjiyo harimwa ze épisode zilo na wo mnofu ne le kondohondo. Naronane harimwa épisode numéro 35. Hautowe Fatiha, watukufu wa kheri, wa imani, wa jamalifu, ntswenda hule, wala ntswenda hule. Insha Allahu Taala, ze ntsihu zidjawo zinu, ngaridjo upveha mapesa harimwa ze ntsi za Afrika, ngaridjo wapvesha mapesa, riwasaidiye, wahule shahula, wanike mamaskini wale, ngwadjo fanya ze video warereye, sha ngarilindao ye semaine inu irandzi ihise, ili ritsanganye tsanganye, ridjo upvesheya e mamaskini, wadjihundrao pvondze, eka risa riwapvesheya ze ntsu zinu, ngaridjo udja rikentsi pvanu, riwombe dua yahatru sontsi piya, ze swadaka izo, ridjo ka uwapveshe wandru wawo, ridje rikentsi pvanu riwombe ze dua, Mngu yarinike za kheri, yarinike baraka, yarinike maesha mema, yarinike unono. Hata mpaka ndapvo naronane harimwa épisode numéro 35. Mngu narinike za kheri, yarinike za baraka na maesha mema. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا ذا الجلال والإكرام، اللهم يسر لنا أمورنا وافتح لنا أبواب الخير. اللهم ارزق لنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم فرج همومنا، اللهم نفس كروبنا، واقض حوائجنا، وسهل لنا أمورنا. اللهم يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا ذا الجلال والإكرام، اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا. اللهم ارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. اللهم اقض ديوننا واستر عيوبنا وفرج همومنا ونفس كروبنا واهدنا سبل السلام. بارك لنا مع أولادنا وبناتنا وزوجاتنا وأهلنا يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يسر لنا جميع أمورنا وافتح لنا أبواب الخير وارزق لنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه. يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم ألف بين قلوبنا وسهل لنا أمورنا، فرج همومنا، ألف بين قلوبنا واسترنا ولا تفضحنا. أكرمنا ولا تهنا، واغفر لنا جميع ذنوبنا، وادخلنا جنة الفردوس، وارفعنا ولا تضعنا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.